Awe nos ta hunto cu Club Kibrahacha, Mochila Creativo y Santa Rosa, como tambe artistanan Paula Harpers, Sylvia Eisinga y Velvet Ramos, pa invita publico pa un presentacion di Union Cultural pa Dia di Himno y Bandera 2025. E dia aki nos ta bay tin diferente actividadnan pa publico. Portanan lo habri 10 or di mainta te 3 or di atardi y pa e dia aki nos tin un programa varia cu actividadnan pa cada edad. Pa algun aña caba nos fundacion hunto cu museum ta den cooperacion cu otro ora cu tin celebracion di 18 di maart. E aña aki nos ta atrobe. Nos ta durante parti mainta cu un presentacion di grupo di cuarta, dus personanan cu a participa na les di cuarta durante un periodo di aña y diamars, dia 18 di maart, nan lo haci presentacion y a la vez tambe nos tambe tin un grupo di baile cu lo duna presentacion. Nos ta contento cu por colabora hunto cu tur e partners durante e fecha aki di 18 di maart y mi ta sigur mi kier invita e pueblo di Aruba pa bin na 18 di maart, di maart otro siman, pa asina mira e bunita artenan, pero tambe e presentacion cu tin durante e henter mainta di programa cu museum ta organisa hunto cu nos y otro partners. E dia 18 di maart nos ta bay ofrece un festival di sopi, lo tin diferente sopi, hopi dushi y saludabel. Nos scol ta existi di aña 2020 caba, nos scol secundario mucho special, den spectrum di autismo, Down syndrome y otro disabilidad nan. Anto, e dia ey, nos ta spera pueblo di Aruba pa bin apoya nos, pa un bon causa, manera m'a bisa, pa recauda fondo pa nos scol y pa nos por sigui cu nos bon trabou pa educa nos muchanan special. Nos di Santa Rosa ta sumamente contento pa momento cu sali algo asina aki cu por ofrece ayuda nos productornan local cu semper ta contribui cu Santa Rosa y sigur tambe sumamente contento di por ayuda otro departamentonan tambe pa por tin algo diferente pa ofrece dia 18 di maart. Kiermen celebracion di Himno di Bandera, nos Dia Nacional, ta aki na Museo Arkeologico bon ta. E comunidad di Aruba pa bin mi performance of prestacion artistico poetico Kinana Mana. E ta cu e simbolo di simia y loke ta interlasa, esey ta e titulo, pasado, presente. E ta un performance di expectativa, pero tambe invitando participacion di comunidad pa crea un storia poetico. Mi kier invita tur hende pa bin presencia e lectura cu mi duna di Santana Santa Cruz, cu ta parti di un serie di lectura, unda m'a duna dia 25 di januari, dia di Betico m'a duna prome, y m'a trata e excavacion, e experiencia y impacto di impresion cu nos a haci, cu ta grandi mes, y e biaha nan mi bay trata, mi lo ripiti un rato, pasobra tin por ta hende cu no a presencia prome. Y lo mi trata e e background arkeologico y historico di Santana Santa Cruz, cu ta fecha di 1620, 1810 y totalmente no marca den nos historia, y ta cambiando historia di Aruba, di region, di continente americano y mundo completo. Anto, mi bay trata colonisacion y tradicion di entiero, pasobra nos papiando di un Santana. Tambe nos tambe tin un food and beverages, food and beverage bon surti, un dushi koffie morgen y tambe un festival di sopi.